Oleh. Barengan. Tukang bentuki siapa nih? Tukang suling itu. Oh, bujung tukang suling. Pak, Pak, jani, kalau sing tongah dia, bungut jani ngentel. Ulah. Pasang nih dia. Ya udah. Kondén, kondén. Penabuh besar. Rep ija ngigel. Rep temu lagi. Rep temu. Sing kali dia lihat. Kondén. Dengan siapa? Rame, rame. Ini lingsir-lingsir kita. Dengan tiap nih. Sira! Kondén. Wuh! Duh, mesti gitu. Di puan, ayah di susut kaja, ada mau penabuh. Jadi mau mati. Ya, istilah itu dia karena itu penonton luar biasa. Sreseda Bumi Sugih. Sing kuangan nut. Mara macelep. Rumah Payas mih ratu nyanyi luar biasa. Hebat, karya ageng padahal bumi gerit alian-alian kenyat, tapi pamargin yadnya riki ring penataran luar biasa, tepuk tangan semua. Kasar ku ngraosang calonarang pasti rame, apalagi riki ring Tampaksiring. Sreseda hebat. Oke, bangkiang dua. Dini kan di Sreseda ngidang ngaé bangké-bangkian renyah cara kerupuk. Kasar ngorang bangké-bangkian, saudara menang mawali pasti rame. Suksma banget yang pergi semangat ke orang ya. Pasti rame. Kasar belenan kan calonarang sing ada mabalik. Di telun tiang ngigel di Getakan ngajak prémbon ajak pak mabalik. Mangku lanang, mangku istri, kian pecalang dong. Yén bo nyak rame gini suksma semeton titiang riki ampunang kalina nggih. Ampunang kalina nggih. Nggih, boleh hujan samrak pokoknya. Inggih, menapi kabar semeton titiang riki Sreseda becik. Sampun kajang sami. Durung mesti nengki. Ya, anak durung masih. Pun boleh nasi kotak. Ternyata riki SCT luar biasa. Sing jegég-jegég, tapi né ngabang nasi kotak bapak-bapak, ada sing ngerti. Nembé tiang aturang ayah di dané, semeton tiang pasti bingung, ini pragina tumbén ngenah bungut cara buaya. Adan tiang Madé Blauk Anti Galau. Blauk nika wénten artiné blauk, bla uka, bla belajar, u untuk, ka kesuksesan. Belajarlah untuk meraih kesuksesan. Jadi bajang-bajang né tepuk tangan lagi ngerti. Yusuf kan tepuk tangan. Benar bahasanya salam dari Binjai. Kasal mau orang di Bali, bedik-bedik apa aja viral, énggal ngetop. Pasti asal ba soléh, énggal viral, énggal ngetop di Bali to. Apa ya bedik gaé asal ba soléh, buduh bedik, ngenah bedik, énggal ba terkenal di Bali contoh. Pidan beberapa tahun yang lalu ada nak mokoh dan buduh engkén nawang kan. Mokoh hasil menang kaja, hasil ganja, salam nunca. Bulan pitung dina ilang. Bin ada bin mokoné suwun bin ada uling Gianyar. Gianyar bersatu, Gianyar bersemi, odor. Bulan pitung dina ilang. Jani bin ada. Né ngantén di Buleleng jak dua to. Beli Putu, bilang oleh di Senabas. Ini sing ngerti dia mesekan apa ngéngkén sing ngerti dia nak gumi ya, dia orang nak itu liu nak timbang-timbang dia liu membagikan di bawah ngetop. Apa ya tuh ngetop dia sing heran. Cuma dia di Bangli ngerenak nak buduh. Sekan, makanya tiang sing heran uling-uling gitu, tiang sing nyak membagikan, mengetopkan diatan. Sehingga uling tiang nak uling Bangli. Yang jujur terus terang, Bangli ini kan bumi lacur dan kali niki semeton tiang tampak sirih. Apalagi sirih sida bumi sugih. Bangli jumah tiang bumi paling lacur, tapi mawinan karena pasih sing ngelah. Makanya Gianyar terkenal karena napi? Karena seni budaya dan pantai. Laut adalah sumber kehidupan. Apa gaé di Gianyar énggal nadi? Karena wénten pasih. Gianyar terkenal Pantai Lebih. Denpasar Pantai Sanur, Badung Pantai Kuta, Tabanan Pantai Suka, Bangli rumah sakit jiwa. Tumbén lah bersih di Bangli apa sih ada? Makanya mémén tiang di Ampura niki tiang curhat gini mémén tiangnya mau waktu niki pas Manis Kuningan keur mendaftar di Balai Banjar. Mudah nih mendaftar. Keur milu yoga ketawa. Takon dia, "Pang engkén milu gitu?" "Wih, luung kasal ba kedék pasti seger, kasal ba kedék pasti sehat. Kedék ini bisa menambah umur, kasal ba kedék doang pasti sehat." Ya Allah, sampunang ngumul. Jumah tiang di Bangli siu ada kedék. Sing ada lemah segar nang mesti. Pokoknya lemah buduh. Saja makanya iu orang lu yoga ketawa pang engkén pang seger tuh buduh, makanya tiang beliau mémén tiangnya contoh. Jadi, mémén tiangé umuré 62 tahun, bulan Agustus 2021 niku umuré 62. Gayané cara ABG 26, mémén tiangé. Latihan ngerjang réngkéng 3 bulan sing bisa-bisa. Mémén tiangé makenep, apa ya pesu rejangé melajah, mémén tiangé. Rejang Renteng, Rejang Sari, Taman Sari, Extra Joss, makenep. Mémén tiangé. Latihan 3 bulan sing bisa-bisa, kasal ibu-ibu, man mau macepuk udah dibesik, sing mungkin latihannya selek. Pasti ngegosip, kurang nak mamitra. Kurang pisaga, mundur kan kurang kebaya. Mémén tiang mabaya serba mahal, biar tiang uling Bangli désa, kan kalah ajak ibu-ibu, apalagi bajang-bajang. Mémén tiang mabaya serba mahal, biar tiang uling Bangli. Mémén tiang mabaya kamen mas tuli ke 800 nih. Bayar Prancis 8,5. Kamen dah 800. Sandal pupit sama seket. Ke salon di Korbla. Beli canang empat lima kali mall. Apa nusa? Adin jangan menciciang adalah di cewek tamat SMA di Bangli, mangkin kuliah di Stikom semester 16 yang tamat-tamat pulang. Adin jangan bajang sedang bajang bungo, pih sakap ngoyong ngekos di Badung nak pis, gén gén tiang ngidang nak bayar iya gén ngekos. Jadi adin jangan sedang berapa makenep. Mulih pas Kuningan, payas adin tiang cara naga banda, kesiap ya. Betara kesiap-kesiap mulih adin tiang. Payas ini ratu bajuné bawa cara patung di GWK pidan to. Muni baju pura bawa. Kamené bawa, pangné ngena sih, Pak. Bokné barak, besemil. Bokné barak, tunangané bapak. Nganggon pupur pas tebel warna mua aja warna batis melena. Warna muané putih, warna batisé biru dongker. Sing ngerti nak uling toh, kéngkén cara saté gelar sanga gitu sampun lebeng sibak. Makanya liu nak orang Jangan malu kelihatan miskin, malulah ketika kita berpura-pura kaya. Itu paling suka. Itu. Bukan. Dia lagu ini Pedro. Gamelan Pedro, bawa jalan. Badi, mana Pedro? Pedro, yang aja ada nih ngomong. Tukang bakso tuh. Bang, ini tukang bakso bangkrut nih. Tuh, ais. Tadi sing kamar. Nah, pergino ada nih. Ngelesek ibuné nengil. Gamelan lah. Kan pergino nih. Lah. Iya, lantas iya. Bos. Inggih, ida dané sareng sami para penonton riki ring Srasida minabda sinalih tunggil ida dané wénten sané nglarang aji ugi. Ané siap aduh nerang janur bisa ngeliat sakti. Mangkin niki cobaan wénten bangké majujuk. Aman. Apa lagi? Ngelarang aji ugi. Penabuh doak ya. Doak timbal-timbal cai konyang. Sekilas doak. Belajar nah. Wih. Anda anak milenial, saya akui kepintaran Anda luar biasa karena zaman. Karena suba ada anak tua ngigel ngelesek itu gamelan. Berarti Anda tidak setuju dengan penampilan saya. Berarti Anda ngadakan pergina pangingelan bangké. Nya, ci bas keras, ci don ya gitu caranya tuh. Ada sih yang menghargai seni, uling pidan persiapan magamel, timbal-timbal cang konyang nih konyang dua-dua juga. Dan apresiasi yang luwung ada pergina, besu ngigel. Kutul manis tabuhé. Ngigelang betik kan kéné kan ci kanggo dulu liu. Dulu liu. Betik kan ngigel kanggo. Karena ada tabuh luwung. Ada tabuh. Men. Luwung. Men. Cang harus ngigel. Men ngigel. Pergina ada. Pergina ada. Benar ada penabuh. Pergina pesu ngigel. Mak penabuh. Tabuh apa tuh? Ini baru tuh. Nah? Tabuh angklung. Tabuh angklung. Jelas tabuh angklung. Yén tabuh angklung gamelan apa? Gamelan bangké. Oh ya, angklung. Jelas gamelan bangké. Gamelan angklung. Iya. Ci jani balik Calonarang. Sai, mabalih ngigel Calonarang biasa. Sai balik. Benar. Aduh bangkéné. Ngigel. Dul biang. Mara nawang kan. Pas calonarang. Oké, gamelan igelan ibané. Karena angklung legrek ngigel. Pas ada bangké. Lih, ada bangkéné ngredek ini. Pang sing menyalahi aturan bertentangan dengan penari. Sebagai penabuh, Anda milenial. Hargailah orang tua. Yén dot anak tua pang keluar hidup. Leglek ngundang mai ke Sarasida. Gamelan angklung, ang. Pang, coba. Sapurin, sorry lah, sorry. Yang ini beda pesu do angklung, Om. Menapa? Beleganjur gamelan. Jeng, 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 nang dia, ngarep bangké. Ora, Cak. Cai ngundangan. Apa orang iki undang? Gua undang seken tuh. Hah? Serem undangannya. Serem. Mana sih lu ngerangkan? Kang, hah? Itu dane. Saput sira. Hah? Sane wikan. Wikan. Si. Nah, lu celana. Ya. Sing awak apa pelih mesti nengkit celana. Apa orang? Ngelarang ngaji oke, Anesti neluh nerang jana. Apa? Anesti neluh nerang jana. Mana? Ngeliak. Ngeliak. Tuane nanti ngomong. Mana nengke? Singkat. Oh, singkat. Nah, udah, pemedek sareng sami. Banyak Ida Betara ring penataran. Sapa sira sane uning ngeliak? Dongsi Anesti Meslana. Enak undang kalau orang. Metakut bani cikin cak. Metakut bani enggak? Nyen bani. Konyang nak nyah. Nyah. Men. Ampura nggih. Pamedek sareng sami. Titiang ayah. Kira-kira. Penataran. Sarasida. Nyelonarang. Titiang saking Bangli. Tan mabekel setabukan. Nembe mangkin titiang ayah. Kegumin tampak siringe. Jelema bangsat ini. Undangan. Nyen bisa ngeliak. Amah, Petruk. Ampura. Titiang saking Banjar Kawan, Bangli, ring Tampaksiring, wenten Banjar Kawan napi ten? Ten bina Banjar Kawan Tampaksiring, Banjar Kawan Bangli. Beda tempat, namun tujuannya satu adalah Ida Sang Hyang Widi. Beda, jadi ring penataran ken banyak nih uli Banjar Kawan, alih leake makejang nah. Cang sing jongoreng, ni liak ane mara mlajah, ni liak ban apa ban keturunan, liak mara mlajah ban sisa kengkeng. Nyen bisa liak. Ampura nggih. Wenten jero mangku ampunang sada sarsa niki. Titiang saking Banjar Kawan iki ten niku kukin dewek. Alih, aku udah liak. Tampaksiring. Mulikat bener bedulu ngacanang tuh. Manca warna apa jo?